Sesizamile kwaba ngathi asikazi sazama. Kuthule ebandleni makholwa. Kuthule ebandleni simbo nani simbo ngazi. Nami ngikile ngaba ilunga lene eminyakeni endlule. Bengingasiyo isifiso sami ukuphamisa isandla bese sengiyanivalelisa. Inkinga kwangilempilo ebengiyiphila yayingiphoqelela ukuthi ngigcine ngiphakamisa isandla bese sengiyahamba. Zamile kwaba ngathi asikaze sazama. Ngifukanyelwe ilifu elimnyama ngisho nakubantu besimame. Bangithanda manginemali kodwa mangingenamali bangishiya kanjena. Zamile kwaba ngathi asikaze sazama. Ngisho nasendleleni izinja sikhonkothi. Zamile mdali kwaba ngathi asikaze sazama. Zamile ngawetha amandla sahluleka. Ngisho ngoba ekhaya likati laletiko lengati ukuthi labekwa ngibanini kanjani kupuleni. Zamile Thixo ngawetha amandla kodwa sahluleka kuyala mdali konakalephi. Zamile nabafowethu sahluleka mdali. Zamile kwaba ngathi asikaze sazama. Kodwa nginethemba lokuthi konke kuzolunga empilweni yami nami ngizojabula ngelinye isuku. Zamile kwaba ngathi asikaze sazama. Ngakho ngalesililo ngiyavalelisa. Umkhululi okwazi ukukhulula abantu bathi abaziyo ngumkhululi de kodwa ngumkhululi bani the poet. Ngiyabonga. Ligama ngumkhululi Sibonga kaMdlovu. Lelinye bangibita small boy. Ngisuke embekelweni kuBoyane, ngifunza esikoleni kuBoyane form 4 and ngingisonkondlo lenemandla. Ngikhuluma ngebuciko betinkondlo. Ngikhuluma ngetinkondlo leti emotional. Phindze ngikhulume ngetimo tasekhaya. Okay. Ucala nini kuba ngisonkondlo uze ugcine songilonkondlo lobuka tinfo letenteka kwemakhaya? Kuba ngisonkondlo kwami ngidothi kwaba imagic. Okay. So kwatendekela kwavele nje kwatendekela. Nami bengakagazi ukuthi ngingaba ngisonkondlo. As in like ekhaya bekunalomnye umzala wami bathi ngisiwa the poet intandokazi yendawo. Yena abehlezi arecite tinkondlo embi kwami and ngimlalela ngihlezi ngibukela tandla netinkondlo isikhathi lesiningi ngize ngitibuta ukuthi ngabe kwentekani ngami. Nami ngayithanza lento, ngayithanza kancane kancane kancane. Emva kwaloko eklasini wathi madam besifunza tinkondlo. Wathi ngibani wakweva inkondlo, ngathi mina ngimi lengake ngeva inkondlo. Ngathi ngisafuna kusho inkondlo yemzala wami. Angathi uNkulunkulu angekhisela yami inkondlo. Emva kwaloko bathi mabangishada tandla ngamotivateka ngathi ha nami ngiyala tinkondlo. Okay. Emva kwaloko ngabe sesengitholana nalelinye ija bathi ngumncedi the poet. Ngathi mangitholana naye ngangibuya ko perform e Divine. Bekune show ya Ayandandasi bebabide Ayandandasi. Ngathi mangibuya ko perform khona ku Happy Mother's Day. Wathi yena yathi ngiyeva bathi ukhona and lemvo yakho ngiyayithanda. Ngicela ukukupromote as in like ngikumentorisha. Athi mina hey ngete ngasala nasakhalive nangokusho ngingena. Okay. Since uthi kwenta ipoetry waqala eklasini like babona bakushayela tandla uthi wow you are a poet. Bothishela bakho bendanjani bakusupporta noma bakubidele eceleni ukuthi ngathi lemvulo soyinda ayisahambisani imigomo yesikolo? Cha, bothishela bami ngingasho ukuthi bangisupporta because ngikhumbula ngalelinye ilanga kwahlanganiswa nje bafundi bahlala lapha bathi kutota inhlangano lete kutodonate lapha esikoleni. Bathi bacela lotho khona ku entertainer for itingono. Ngasukuma mina as in like because bengithemba kakhulu, bengine confidence nanyalo solo nginayo. Ngahamba ngafike ngathi ngiyarecite lapha. But lokubhlungu ukuthi ngangakabhali. Okay, so you recite something noyicabanga nyalo ngicabanga. Yebo, ngathi mangirecite and ngathi mangirecite ngeva buhlungu kakhulu because inkondlo yami bengisaqala. Ngingayadi ukuthi icalaphi igcinaphi ikanjani. Ngathi mangiphuma bathi bantu wu ngeva buhlungu mabathi wu bathi kweta bo madam bamba fike bangibamba bathi no thula ungakhala. Tawulunga ngathi nami kutawulunga. Ngafike ngatshela bhuti Mncedi the poet ngathi angisakhoni sengiyayekela. Bathi yena ke ngeke uyekele because ngiyakuthemba. Emva kwaloko wangitholela lenye competition and. Kwaba simanga, ngathi mangifika kule competition ngafika late, bengiphuma esikolweni, athi mangifika ngabakhanza nje sekusele umuntu wekugcina, shothe sekulandzela mina. Sebangibitile kuqala, bengekho, athi mangifika ngaba ngafike ngayirecite, abantu bajabule. Nakhona lapha ukabhali? Angabhali, siyacala kumbona sonkondlo kanjena. Ngathi mina ha, ngamangala cause ngaba nginumber 2 out of 35 webaba. Ngiliswati lakaMswati, yeyi, ngiliswati lakaMswati, ngiyacela ningangibulali. Ngaphinde ngakhanyisa ikhandlela elimhlophe, ngabhala futhi mina ngiliswati lakaMswati, ngiphuma kaMswati, ngikhuluma Swati sakaMswati lakaMswati. Phela mina ngiyakwati kulumbanisa emabito, sengithi ngiyakwati kusebenzisa bongwaqa ngigwaqadise emabito, ngiyakwati kusebenzisa bonkamisa ngikhamise emabitweni, phela nabo mafonkolo nabo ngiyabati. Mina ngiswati, ngiyatigqabha ngebuve bami nami, phela mina ngiswati lakaMswati. Hayi, ngiswati lakaMswati, hey, ngiswati lakaMswati. Sengisho ukuthi tisho netaka nato ngiyatati, ngiyakwati kuphehla litulu nalabasetulu nabo bayati, phela mina ngiswati lakaMswati. Ngike ngathi mangiqhamuka ngabona bogogo nabomkhulu nabokhokho balilitela, mase ngisikile lemvunulo, phela ngiswati lakaMswati. Mina ngiswati, ngithi mangihlethe esigiqini ngibe ngidlela kulomcembe wami, ngibeve bonke bakhuluma, bakhumula tigcoko bangikhumulela. Ngiswati lakaMswati, ngebuswati ngiswati, ngilikhandlela, ngiswati lakaMswati. Ngako ngumkhulu lokwazi ukukhulula abantu, bathi abaziyo ngumkhululi de, kodwa ngumkhululi bani? The poets. Ngiyabonga. Inkinga nyalo sekuhlukile because bhuti Mncedi, as in like imentor yami, bekahlale angitshela ukuthi bhala, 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 bhala. So mina bengingabhali, nanyalo futhi angibhali, but into lengayenda ukuthi uyabona le nkondlo, inkinga mina nginebhadi, angathi noma ngidose ibhadi noma inhlanhla, mangihamba nje, cause ngisihamba endleleni noma ngenda something, iyehla le nkondlo, iyatehlekela, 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 and ithinta lama emotion ami, as in like imvo leyendekile angivami ukuyikhohlwa melula uma ingabe ifike yahlala enhlitiyweni, cause leti nkondlo lengatenda ngatendiswa ukuthi buhlungu bengibugcina ngekhathi kimi, ngabe sesengigcina sengiyabukhokha, ngibukhokha ngebuciko. Okay. So ekhaya bayakuniketa yini support noma batitshela ukuthi ah, bamfana kukhula kwabo kuba njalo nje? Basho ukuthi ekhaya bangisupporta kakhulu, cause makwenteka ngithi make ngithola ishow ukuthi ngiyoperforma kuphi kuphi, athi mfana mkhuleka, sidakubeka emthandazweni. That's why nami ngabe sesengithi ngilikhandlela the poet, cause ngomkhululi likhandlela the poet. Leli gama leli ethi likhandlela the poet ayikuthi lasukela emoyeni, lasukela egameni lekuthi letimo tatimadima, kepha make bekakhona kungikhanyisela likhandlela lemhlophe, abe nami kulomatima, angithandazise, akhone ukungibonisa impilo. And ngaleli gama ethi ikhandlela the poet bengifisa kwakha i-organization noma inhlangano lenkulu lapho khona ngitosita bosonkondlo labasakhula, abantu labahluphekile, like ngibe nje lisito nje emphakathini lengikhule kiwo, nasendzaweni, nasemmangweni, yonke indzawo. Lengingakusho ukuthi bantu labaningi bathukile mangithi ke sengingumkhululi likhandlela the poet, bathi kanjani, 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 bathi cause thina sithanda mkhululi, cause kuneslogan sami ekugcineni bamethi ngumkhululi okwazi ukukhulula abantu, bathi abaziyo ngumkhululi the poet. Ngiyabonga. Bathi bambuke sotokufaka kanjani, ngithi mina cha, nyalo sengitawuthatha leli khandlela ngilifake lapha ekucaleni, ngithi laphinde lakhanyisa ikhandlela elimhlophe, ngabhala futhi. Laphinde lakhanyisa ikhandlela elimhlophe, ngabhala futhi. Ma ensukwini zonke zokuphila kwami angikaze ngimbone umuntu ofana nawe. Phela wena uyisibonelo esihle empilweni yami, uletha ukukhanya ngisho ukukhanya sekungiqhelele kude nami. Ma angikaze ngambona umuntu ofana nawe empilweni yami. Ma ngikhumbula ngigula ngilele esibhedlela, wafika wangikhanyisela ngekhandlela elimhlophe, wathi thula ndodana, konke kuzolunga. Ma angikaze ngambona umuntu ofana nawe emhlabeni, nasi ngiyafunga. Ma uyisibonelo esihle empilweni yami, uyangipholisa ngisho ngikhale emanxebeni, nabafana ngisho bengishaya, uthi thula ndodana, konke kuzolunga. Ma wena uyiko konke kumina, ngisho ngilambile bengikhalela kuwe. Namhla sengikhulile, sengidumele emazweni, nasi inkondlo ngiyayibhala, ngiyayiphilisa egazini, ihamba ngaphakathi emalungeni omzimba. Ngibhalele wena ma, noma ubaba esishiya sesebancane, kodwa wena uzange wasilahla, wasikhulisa ma. Ngiyabonga ma. Ngiyababonga futhi omama abakhona emhlabeni ngokuthi bakhulise iy'ngane zabo bangasilahli, nabanye abantu basilahla iy'ngane zabo. Ma, uyiko konke kumina empilweni yami. Ukube kuthiwa kuyangami ngabe ngikugcokisa umchele, nangu phela wena uyindlovukazi shwele. Ngikugcokisa umchele. Ngiyabonga ukungikhulisa ma, ngiyabonga ukungigcina, ngiyabonga ukuthi ngibonise nangumhlaba. Buke, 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 muhle umhlaba ma. Ma, ngakho ngumkhululi okwazi ukukhulula abantu. Bathi abaziyo ngumkhululi de, kodwa ngumkhululi bani? The Poets, ngiyabonga. He, kusimanga ngibhala ngeSwati, phinde ngithi ifahla kancane nangesiZulu. Okay. Ufika njani ekubhaleni ngesiZulu? Ngingasho ukuthi ngifika ngenxa yekulalela bampu bangale South Africa. Umzala wami lengichaze ngaye naye abenda Zulu. So bambasezulu bangale kaZulu bangitsinza kakhulu enhlitiyweni, because bakhuluma lento lengiyo. Bangendela bangidrowe, bangilandzela lesithombe emcondo, ngisibone lapho laphambi kwemehlami. Okay, ukukhuthaza abalingani bakho esikoleni labafise kwenta ipoetry noma labayaye bathi nabakubona ucedza ku recite maybe ku assembly, then bete kuwe basho ukuthi athi le mvulo yendawo thina siyayithanda, iyasichaza, but asathi ukuthi sicale kuphi. Ungabachushisa uthini? Kungaba inkinga, but ngingazama, cause ngingabatshela ukuthi lento iyangikubeketela kwakho. Ngimtshele ukuthi mawusaqala batawuqale bakuhleke. Mawusaqala batawuqale bathi ngeke wena ube ngiloko, ngeke wena wente lokho. Ngake ngeva lesinye sisho ngathi noma sesizulini, bathi Romeo was not built on one day. So badzinga ukuthi babeketele, bazame ukukwenda lokhu lokufanele. Kunasonkondlo ke lo maybe nakayedvana, angithi nje nakasekamereni lakhe uyabhala, uyabhala, uyarecite, no utiva blind. Bathi uyabuka, nginawo recite esikolweni, batangihleka. Ngawuthi ngitshela make angichidele le. Ende njani? Lengingakusho mina ukuthi akaphumele ebaleni. Aphumele ebaleni, because inkondlo iyahluphana. Mina ngiyayati inkondlo. Yabona uma uwedwa upha ngathi ngarecite, ngathi ngarecite, ngarecite. Inkondlo vele ifuna lokuphuma, because vele nakimi letimbo betendeka bengithulile nayo. But yona ithi shano ukuthi sizamile, kwaba ngathi asikaze sazama. Lengingakusho nje ukuthi ngicela aphumele ebaleni. Khona nathi sitombona futhi sitamsupport. Igama lami nginguNontobeko ngwakaDlamini. Khaya kithi lengidalwa khona kuselwandle, ngihlala khona elwandle. Ngisebenta emakethe kaManzini kan handcraft. Ngisente tandla lengwentako, ngenta emagcebesha, ngakhe tindlamu, ngakhe emacanza la okuvunula etindlamini. Nesichobo ngiyasenda. Nalokunye nje umsebenzi wetandla like kwakaZulu njenganako. Yes, kakhulu nje lokwakhiwa ngemhlalo ngiyakwenta cishe konke. Ukuthi ngiyakuthandza, bengikuthanda nangisakhula ngibone abamfu bagabile emagcebesha. Ngifise nami one day ukuthi ngiyafisa kwenta umsebenzi wetandla ngakhe emagcebesha. Cause wona nangiwubuka ngathi imali yakhona inconywana than nekusebenta usebente umumfu. Cala 2014 sebenta ngetandla. Kude lo wangigcugcutela ngimi nje ngekuthanda kwami lo msebenzi. Lebe ngidikhuthada ngente lokwa nalokwa lokunye engakwadi kukwenta ngicele bamfu bangifundise khona la makethe. Ema-customer akusiwo la khona langanani but siyaphila khona lapho nje kude ma-customer. Singacela ukuthi cela basupporte bete batosupporta emakethe yakaManzini. Nangabe awuthanda naye lo msebenzi wetandla ngingamkhuthata ukuthi awende wonke two. Like afunze phindze nalo maka maybe kakhulu nakuvalwe tikolo ente-ke umsebenzi wetandla tohlala wadi naye. Okay, ngete ngabadi cause phela bamfuma sebabuvana bayatikhulumela but ngombe bamfu bayawujabulela kakhulu lesandla sami lengitentela kona bayakujabulela. But ngingadi-ke nase babovana cause ungasho uma lambe kwami ukuthi cha muhle umsebenzi wakho but naso wedvana ekoneni thola ukuthi awuthandi but ayabuya ema-customer ado order something cansi maybe ayawujabulela labanye cause sibantu sihlukene. Cansi noma ngabe maybe mabete ne-design noma be-different ihlukile kunale sihlale sinawo ngidawuzama ngiyente ngibadizayinele.